Janlhah a gam le nam a dinga martyr na chang Nu Hoikholing in thina atohna mun media team ho, Kuki media team hon vilna aga kinei in, amun tah a report hung kibol ho ana vekhom u hite. CSO lubuh ho, Kuki Inpi Manipur in Kuki Students Organization hon phatah a pan ana lau hen lang, thupeh nei hen lang, Kukite chenna gamsung jouse a total shutdown tuni kho a bol ding tin thuphon hin bol hile ichan geiya kipa um ding hitam? Chule i voice jong hi ichan geiya hat ding hitam ti kasei nom in. KWU Koite Block President pi ahin, ama jong gunchu mama jing. Kuki media hung hung tan tua hi, keini hi janlhah incident muna chu kache pan ding tai. Hiche jan hi thilsoh lhunna mun chu ahin. Hiche thilsoh ve ahin, army ho le BSF ho bulletproof gari ni toh, bulletproof gari hi thum ahin. Chule BSF ho Bolero khat in ahung uvin. Chulai thilsoh alunglupna mun ho ave uvin. Thil umdan ho ave uvin. Tua hi nungche go hitan. Jan hi athilsoh hi eyewitness chet umlou vang hin, thil umdan ding ho hi avel a ho akidong in ahile, phabep pi hetdoh thei dingin aumin. Ahinla thil hi gaseidoh thei behseh lou khat umdan in aumin. Langa kimu ho hi Meitei ho chenna Loktak Lake ahitan. Tua imasang uva tui kimu hi Loktak Lake. Akhel langa mol ho khu Sendra atin lang ngu chu ahitan. Hiche security force ho, army ho le BSF amun ve a hung ho hi akitol suh tauvin. Tua hi amun tah a alunglupna mun ho chule athi dan thu ho phabep hi cover hin bol ding ahi. Jan hi thilsoh amun tah velha dingin Kuki Media, The Kuki Media Lalboi toh kache lhonin, agamla lheh jengin, Langchingmanbi akiti ahile, hiche anoi langa khu lai hin adoh behseh hin, chunglang deu a khun kimu ding hin. Langchingmanbi tiu hi kho lentah jong hipon. Hiche kho hi amin a kho dan a um jeng vang hin, in khat bou ahiuvin. In khat cheng uva, amaho seh seh cheng ahiuvin. In khat cheng hin aban uvin, tohsetna hin toh tauvin ahile, aboipi ding, i ding jong hi um theilou dan in umdoh tan. Hiche nunga um hi, hiche lai mun tah ahin na. Thilong akijamna chu. German Road kiti hi. Hiche hi German Road ahin. Tua isei u Langchingmanbi itiu chu, laiya mol chung, molboh chunga khu a in u neocha khat, tin neocha khat, valit le khat khu adoh in. Hiche khu hi jengin in khat seh seh cheng ahiuvin. Jan hi athilsoh chu langa hi, keng lampi, keng joi ti ding dan ahin. Joi khat aumin, akhel langa khu Lunphai kiti ta. S Lunphai khu um ahin. Hiche S Lunphai khu a khu dukan a thil aga kichoh a, ahung kile langa hi, hiche main road a hung sodoh ding kon chet a hi kikap lhu ahin. Tua imai u lampi kom chet a hi along hi kijam dan ahin. Lang hi ahile, Songpi le Kanggui kijotmatna lampi, eiho dinga Kuki Highway chu ahin, lai tou isopi pau hi S Lunphai khomi ahin. Ama a kona thilong lupna mun ho, chule thil umdan ho chu eihon ihet u, phabep min seidoh u ahin. Tua kadinna mun laitah, hiche mun laitah hi along kijam ahi. Ahin kap ho hin, ipi jeh a hin kap ham vang chu akihepon. Chule ahin kap ho hi koi ham ti jong hi akihepon. Joi a kona hung sodoh le, hetkhel jeh a kap kha u ham ahilouleh, atup mong mong a tha ding kigo mong mong a kikap kha ham jong vang chu akihe dih pon. Ipi hile, investigation hung um intin, kholchilna hin nei untin, ajeh dihtah khat vang chu hung pot mai thei ahin, hung pot inte ti vang chu kinem um behseh pon hijongle. Law hi tutah in phatah in apply kibol hen lang kibol hih jongle nikho khat le phatah a apply kibol nikho hung um ding ahin. Chuteng tah le chun hiche case ho jouse hi ahung kiphohdoh nikho chu hung um thotho ding ahin, chuteng tah le akichehna khat vang chu hung um in nante. Hiche hi isopinu hung potdohna joi chu ahin. Hiche a kona Lonphai khosung hi kijon thei ahin. Lonphai khosunga dukan thil le lo thil phabep aga kichoh a, hitia ahung jing lai ahin. Main road hung sodoh ding kon ahin. Meichang lengle in akhahna thi ham, ahilou ahile iti thi ham vang chu akhe tapon. Khomi hon seidan u hin, Lonphai khomi hon seidan u hin, hiche lai muna hi along hi kijam dan ahin. Hiche Meitei hon hichan chan ahung kaldoh jou hi lungdon um tah ahin. Meitei akiti vang hin, Meitei thingnoi mi ho hiuvam ahiloule commando ho hiuvam ti jong akichen pon. Ajeh chu mit tah a mu hi koimacha ana um pon. Langchin Manbi kiti jong hi khomin dan in um jing jongle, haosate bou, thina tohte bou hicheng hi jeh u hin, hiche incident ana he ahiloule ana mu jong hi aum ding tahsan um pon. Martyr changnu isopinu hi mohseh a thi hipon, gam le nam a dinga thina ato ahitai. Tua kadinna mun hi Langching Manbi itinau muna, Nu Hoikholing in thina atonau mun chu ahin. Hiche nunglanga kimu hi, hiche leisan kimu khu Langching Manbi khojotna lampi ahin. Langching Manbi hi kho khat dana igel diu ahin, ahinla hiche khosunga hin in khat bou cheng dan in akihe in, haosate bou cheng ahiuvin. Chule anunglanga kimu khu Loktak Lake ahin. Eihon Tuikang in ati tiu chu ahin. Chule, hiche lai muna hi The Kuki Media toh cover gabol lhon ahin. Media dang hon cover abol bol u chu kahe lhon pon. Hijongle keinin kagel chu adang ahipon. Isopinu in, inu uvin, gam le nam a dinga martyr achanna mun, amun tah gachoh lut ding ti chu ahin. Kache lhon in ahile, army ho jong ana um uvin, BSF ho jong ana um uvin. Amun chu chomkhat eilutsah pouvin. Ahinla kakihoulimpi uvin. Amun lah chu kave le uvin. Chua chun amaho hi akitoldoh uvin. Amaho kitoldoh nunga hiche report hi hung kipe ahin. Hiche a lamlen pang tah a hi inu hin, hiche lai mun tah a hi inu long hi kijam ahin. Akho chu isei tauvin, hiche anunglang kho ahin. Ama hi, akoma hi Lonphai kho amin. Lonphai kho sunga hi dukan a thil choh a che ahin. Dukan a thil choh a che ahung kile langa hi, hiche muna hi tosetna ato ahi. Hiche muna hi tosetna ana to ahin. Thil dang jeh a tosetna to ahipon. Gam le nam a dinga hinkho ana pehdoh ahin. Meitei gal jeh a thina to ahi jeh hin, ama jong hi gam le nam a dinga panla, gam le nam a dinga thisan tohdoh khat ahitai. Nu Hoikholing hi, hiche akhova kona hi, akom hilai a hi Lonphai kiti khosung um ahin. Hiche khosunga hi thil le lo, ijakai dukan thil phabep kichoh a che ahin. Nilhah lang, nidan 3 le minute 15 vel a hi, Meitei lou bol mi ho hi, koi ahi kei lou hon, meithal in agakap uvin. Meitei ho hin setna adei jeh uva hi, athi lou kham bep na ding uva, amaho le amaho kikap jong hi maithei. Abanbul kap kha ahi ati. Abanbul kikap kha, koi ahi jong helou. Evidence imacha umlou Meitei hon. Media jouse in chule police kisan in, Kuki ho, Kuki thingnoi mi ho akap ahi tin, ngohna abol uvin. Phat chomkhat jou hin, hiche agam pheng pumpi hi operation ana chelha in. Tua idin nau mun, Nu Hoikholing thina mun hi, phaicham a kona kilometer 1 vel a eiho gamsung ahitan. Kukiland gamsung, kilometer 1 kilut nunga hiche muna hi sopinu, inu uvin thina ato ahin. Hiche chu ahile, buffer zone hin khokhel a hichan geiya thina hung to chu. Meitei ho iti dan hichan, Kukite gamsung hichan gei hi hung lut thei u ham ti hi dohna lentah khat apotdoh in. Buffer zone vengbit a hon ipi abol u ham? Buffer zone vengbit a hon iti dan a Meitei ho chu chan chan a ilutsah u ham? Meichang lengle in akhah ahi tin police in report apen. Meichang lengle in akhah ahile, chang khat tou in akhah maithei. Meichang lengle chang thum jen in, mihem khat tahsa chung movement bol mihem khat, achat le khat, tahsa chunga meichang thum jen alut kiti chu, tha dinga attempt kibol mong mong, target kibol mong kikap ahin. Ichan in meithal kap them jongle, mihem achat le khat, chang thum, brass in kap jong chang thum a khah ding chu thil bai hi behseh lou ahin. Ahinla, chang thum in akha in, along chu hilai mun hin kijam in, janlhah chun boina lentah ana lhung in, along chungchang thua jong Kuki CSO hon pan nasatah in ana lauvin, pachat um lheh jeng uvin, mipi hon pan la in pachat um lheh jeng in. Tuni kho hin keiman Kuki CSO ho henga appeal kabol nom chu adang hipon. Isopi nu uvin gam le nam a dinga thina toh ta, janlhah hiche muna Meitei ho khut a thina toh ta iti dan a ITLF in total shutdown aphondoh a, Kanggui langa sopinu in, sopinu thina tohna, sopinu thilong kivui lou lai hijeh a, aphat chomkhat akhongai uva, tuni sun nidan khat a chu shutdown apat u ahin. Ole, Tengnoupal ahin, Chandel ahin, hiche gamkai sunga cheng ho, Jiribam langa cheng hon iti dan a shutdown chai jong aphon lou ham, hiche aphamo lheh jeng in. Coordination umpoi ti hi kasei jing ahin. Protest ibol jongle coordination umpon. Ipi ipi ibol jongle eiho hi coordination umpon. Hiche aphamo lheh jeng in. Eiho Kuki nampi pumpi hi koin eihin lamkai a, koi vaihomna icha lo diu ham chi kalungdonna tah khat ahin. Hiche gamkai sunga mopo ITLF ahi jeh a ITLF in pan ahin la tan kipa ume. CoTU jong pan ahin lan kipa ume. Eiho Kukiland gamsung pumpi hop phathei dinga inei u CSO lubuh ho, Kuki Inpi Manipur in Kuki Students Organization hon phatah a pan ana lau hen lang, thupeh nei hen lang, Kukite chenna gamsung jouse a total shutdown tuni kho a bol ding tin thuphon hin bol hile ichan geiya kipa um ding hitam. Chule i voice jong hi ichan geiya hat hitam ti kasei nom in. Tu pet hi guju pet ahin, guju jeh in seinom tamtah um le kisei man pon. Hichan chun hisah phot ute. Go nasatah a juh vang hin, hiche lai mun a jong hin thisan um nalai in. Hiche lai mun a hi akap lhu u ham, ahilou ahile along hi alupsah u ham chu akihepon. Mit a mu umlou ahi jeh hin, eyewitness chet umlou jeh hin, ahi chet chu akihepon. Ahinla, go hichan a juh nung jenga jong athisan aum nalai in, alhang, thisan lhang go in akhomang joulou um nalai hi, hiche lai mun a hi. Hiche lampi hi Lonphai jotna lampi joi ahin. Hiche a hi hung potna, hiche mun a hi akap lhu u hi, tia seiloi jong um in. Ahinla version khat chu hi kit le, main road hung pot ding kon cha a kikap lhu a, hiche mun a kilupsah ahi, tia seiloi jong um kit in. Ahoi chu hijongle, hiche thisan umna mun a hi athilong vang chu kilupsah ahi, ti aphotchetna khat ahin. Lailah a go kikoi ho jong hi kalhonpi pau, sopi pau in asei dan a hin, tu chunga thina toh inu Hoikholhing in ana sat a, isopi pau hin khopi lang, town lang, Tuibung langa in banga man ding agot dan in asei in. Tua kasei pen, version khat kati pen chu, hiche lampi a kona hung sodoh doh, hiche lamlen pam chin chet a hi, hiche mun a hi kikap lhu hi, tia asei ahin. Aman a, kei jong kagache in, along chu hiche mun a hi kilupsah ahi, tin jong asei in. Chule, abang le hiche mun a hin alupsah uvin, abang le mun dang in alupsah uvin, tin asei in. Thilong jong hi akoi chon lele dan uvin kisei in. Ipi chu hile, thilong umna, thisan kaina mun chu kahin vetsah a chan chu hi hen. Hiche hi Langching Manbi jotna lampi chu ahin. Hiche mol chung, thingkehna, mol boh chung khu ahi. Hiche a khu in khat um in. Haosate in ahi. Haosate bou. Cheng hi. Hi Khosabung khosung ahin. Lang hi tuni kho kachena lhon lampi chu ahin. Hiche lampi a hi New Ningthiching, Harmon Tlang, Khurintak, S Lonphai, Tuikong kiti jotna lampi ahi. Chule hilang hi Moirang jotna ahin. Hiche hi Kukiland National Highway, Songpi Kanggui lampi chu ahi. Hiche hi van chu ache lha jingin. Chia holoi jong hi lhadoh lou ahitai. Baptist Bill ka kipu lou chu ko ne. Kisip ta, kisip tang. Cha ho pol ho kimaitopi ho khatvei. Lim na lau te. Suan um chave. Suan la sa, nangin lim ni lau. Na kihoupi uva mo hin? Hoiya nung kipat ham nati lou ha? Kile go hiu ham tiu le. Kile lou hel dan e. Amaho ha kap a khen kap de, achang vei te a. Hiche loi hin, hiche a ban kibol hi. Hiche phut bang tei tei dinga got u dan in um in. Hiche violence hin man u le vang chu. Thil pha vang soh le kilom poi. Janhi thilsoh sona muna kona hung kipan doh Commanding Officer, Army CO pa chu ana kinungle tan. Ama kinungle nunga hin Assam Rifles a Major khat hung kit in kinungle dinga ago pon. Chuche Major pa chun nupi ho kiphinna muna hin bulletproof gari hi ahin tollut in, nupi ho kiphinna bol ho suhtijat ding agot vang chun nupi ho adingdoh deh pouvin ahile, akinga tauvin. Akinga nung hin Kuki media toh kache lhon in, kinungkhen uvin, ipi nabol nau ham, nachalou nau hi amelse katipeh lhon in. Major pa chun hiche ho hi koi ho hiuvem atin, public hi kati le, public koi ho hiuvem atin, situation ichan geiya asan in nahet lou ham, mipi lunghanna nahet lou ham kati le, ida kahai ding ham, kei jong hilai muna um kahi atin. Nahet ahile ibola hitia hi nachalou ham, ibola thagum napat got ham, katipeh le hichun athip in, kakikhen lhon in. Tunia hi video bol hichan hi ana hisah utin. Nabonchauvin mangpha uvin lang, Pathen in Kukite ilungtup u imolsona ding.